여보세요 안녕하세요 Pangyayari sa maaba ka, sus ko, duwa akong beses balik sa arong niya na aga. Pang video talaga. Ay, pasensya na ka mo ta. Pagluwas ko niya na aga sa... Ako kaya nakikigarahi ako naman sa inutan mi. May piga-pa-repair akong kali sa likodan ko. Nagpa-repair akong kali. Di ako kakarahi sa harong. Ano ka, Junior? Ba may distansya itong lalakawon? O Ronald? Pag-agi ko, okay pa. Pagbalik ko, may tumbanang batag. Sure ka? Ano pangyari? Sure tabi. O ano ka, di sitibot akong atras kan auto ko. Pabalik naman sa pinakigarahian ko. Ano naman daw ito na? Dahil man nagbakusog na uran o nagparo. Nakabalagbag na subatag nasa. Nakabalagbag na subatag sa ano ini, natumba na subatag sa timing talaga. Nagibong ko alam mo, dapat akong darang marip dapat talaga may permi ako may darang minasbad sa auto ron na lari. Advisable man na magdarang isundang sa auto. Kung deadly weapon ba ganyan, di ba? Awal bagan, baka makasumang kitang illegal position. Hindi ko anong kumanubli akong sundang duman sa kataraning mita. Kung tururog pa. Ang ginibo ko, inatas ko sa auto. Binalik. Maulog pa. Maulog pa. Ang ginibo ko, inatas ko sa auto. Pabalik duman. Tanay man magkakabirik. Tanay magkibirikan. Inatras ko naman sa auto. Pasiring duman sa pinakagir. Ano nga yan, pre? Albatan na nga niya ako. May nakatubang batag. Batan. Ay, ako. Iyong nga yan. Talaga. Oto, pupuro tulunda ako na. Ano pa? Nagmotor ako. Maring nga, natatao pa ako magmotor. Nanubli akong motor. Nanubli akong motor duman sa katani. O nangyari, may motor. Or gamitan na muna. Maring nga, natatao pa ako magmotor. Nangyari man na. Buhay talagang tawad. Ang ano yan, may mga agyat sa buhay. So kaya di ako naniniwala mga tugang na aldaw di mala. Ang gabos na aldaw ta mga tugang buena. Kaya lang anapod kaan mga agyat. Mga challenges sa buhay. Mga challenges sa buhay. Lakaw-lakaw ako pa doon. Ang distance siguro halit sa harong mga nasa mga 300 meters gayon, mga more or less mga 300. Mga maarugan, mga 300. Malibigil ako pa duman sa inutan mi, sa neighbor mi. Labigil pag-garahe ko duman sa likod. Naka-star ako sa barangay 8. Ang garahe ko yun, nasa barangay 4. Sako pa lang ito kung barangay 4. Awan no kan. Pagbalik ko, subatag huyaya na sa... Ay na pangyayari. Reparon pating nabuwal. So nabuwal baga? So bako manap na nabuwal. Paano? Balik atras si Henry sa pagkagarahian ko. Dipisi. Epektibo man katasupo ko sa kung niya ni Noel na Manalo. Hello? Natalag si Buto magpaliwanag. Ara mo, pighaditan ko kaya. Ika. Sa madadamay takada naman. Mo na ka naglugan, BP. Ika na naman ang madadamay ko. May maharapot naman sa ibuhay na nga sa amigo mo. Na ang rason kaan, mauti ka pa. May bunga sa batag, tinaba mo sa batag, ilo mo sa sarong nino. Sarawayan ka. Wala ko na ito pinukuli doon. Ano? Wala ko na ito pinukuli doon. Saan nagita ko naman ko ta? Pinukula ko ni Jonas. Pabon ako. Pinukula ko ni Jonas eh. Dahil mo napunan si Jonas, dahil ko ang bako si Jonas, pinabako mo ko ta. Selbatan. Ay, nabutan kita ka lasot doon. Kakahalat ka na ba? Good morning, sir. Good morning. Morning. Makonsuelo talaga ang buhay ng tao. Makonsuelo ang buhay ng tao. Paulo-kalokan mga neighborhood ko. Bueno, oy, sandali lang ha. Naku, may text na si Pading Ray. Ay, sus, nakulo naman ang ganda text, oh. O na si Bayaw, si Bayaw, pigagdana kung alas 9. May alsahon nga kita Bayaw, alas 9.
Totoo na tayo ba yan? Asa bagay, wala na masubatag taon-taon. Wala na mataw-taw, puro tulon ito to. Saging, may mauro pisina ko niya na aga. Puro tulon na ito. May mauro. Okay na. Madali lang nga, okay ko ini si Bayaw. Tabata, padaba ko ini. Amigo ko ini si Bayaw. Yan. Okay, okay na. Salvatana, alas 5. Isos. Oras na palang pareta ni Padig. Pero inutong ko na muna si Jimmy. Jimmy, nasalita, may report. Jim, good morning, Jim. Hello, Jimmy. Jimmy. Hello, Bibi. Pasok, Jim. Ay na aga Pepe sa mga dagdag niya. Kung diyan pala na ako naka-ester sa ginubatan, masarayo ang dalaga na di. Ako na batagan, madidiskwento mo. Masarayo ang dalagan, mata nakagranular lockdown pa ngunya. May problema pala. May problema. Mas maray talaga din siya nasara ni. Hindi. Ay, taga-hararayo ka man baga. Kansaro baga, minapod ko na naman sa sagin-sagin ka man naghahanap-hanap. Dito pala, may katagbuan ka dumaan. Si Jay, ako niya mangarak ka naman ito niya na aganam ngayon. Sinabihan ka na, may kong praturti wala. Sagin-sagin man na kasabay ko nga si... Mga... Pero iba man. Di nga, nagparari-paro. Pag parari-paro ito, masupog. Bata, naka-lockdown mo niyan. Ganyan siguro. Bala ka na. Ikaw nang bala ka na. Pahanap siguro. Bala ka na. Ay, alam, nagkatuparan ka mo ni Sir Mio? Dahil man ako nakaduman. Taan ginubatan baga. Ganakul kan, dahil man ako basta makaduman. I-text mo na lang kung makapaligas siya tayo. Pinabo na lang ko na ito. Diyan, tagihan ko. Anyway, okay na ito. Dahil ka na mag-uri ka ito. Mas kaloy-aloyin mong dumanon, pinabo na lang ko na ito. Ito hapon, mauran-uran kaya. Oo. Diyan. Iyo. Pinabo na lang ko na ito. No problem. Basta na. Di man ito. Kuha na. Okay na ito. Mas kaloy-aloyin mo lang. Sa donation niya kaya ito. Okay na. Abonado na ito. Solve na. Diyan. May ikwan ka, may spot padala. Wara. Ay tapos. Igwas ako. Permin nagpadala. Sige, diyan mo lang. Magi problema. Diyan mo lang. Okay na yan. Okay, sige, go. Sa mga dagdag niya tong Bareta BP, sarong 25 anyos na babae habang ubo-ubo kay ni sa diring aki, sigan hibi. Dahil natutunong. Sabi kan tugang na lalaki, patunungon mo ngayaan, tamalang ribok. An ginibukan tugang na lalaki, taday man na tutunong, buminuanin tubo, sa sobrang pagkairitar, so nagtatangol na ina, yung pinusakan. Di pinusakan kito busuina. Ano na iyan, adi? Sabi ko na ngayang patunungon mo ang aki. Nagaparaibe. Tinubo sa tugang niyang babae. Tinubo. Oh my goodness. Pastig sa 23 anyos na lalaki na tugang man sa ginibo, pinagtod nintubo sa payo so ina. Oh my goodness. Ano ba yan? Nagdireklamo sa pagilingkan ina. Marangani, dahil nabuhian so aki. Sus ko. Marangani, tabako so aki suri na pado. Oh my God. At tulis dinalagan sa RHO so ina. Ang durante ka nakanto sa Karaman kan pulis sa pangyayari, nagresponde man tulos. Inabutan sa suspect kung sa hindi na rin sa hepatura. Dahil kung nababaranggiton inita, pamilya okay lang, no problem. Dahil masabutan ko na so disposisyon sa magdidepende ni sa pamilya kung kakasuhan o papalapwaso na sana sa magtugang man sana ini. Ang kausa man sana kung binadulan kan tubo. So aki kay ning ubo-ubo dahil nagtutunong kay be. Pangyayari adi. Ano ba? Rinapas kan ba ay, tubo. sus ko. Okay. Grabe. Yan sabi BPN mga dagdag na informasyon. Jimmy nasalita di si Jimmy Nyon. Nailing muna yan na pangyaring yan.
At kasubanggi, katext ko si Dr. Manny Estipona. Ay, solusyon pala. Pag ika nga garang kugung kangoy. Ako nga, kugung ako. Binauli ako. Kasi siyempre baga, may mga anxiety niya ng tao. Lockdown, buda. Di kita sa normal sitwasyon eh. Kasubanggi, katext ko si Dr. Manny Estipona, so city vet baga sa Legazpi. Doktor sa mga hayop sa Legazpi. Dr. Manny, ang pag-ataman palang kihayop siring sa mga ayam, ikos, etc. Mga pets, nakakatabang pala na iyan para magbaba ang anxiety level nin tao. May pwede nga mag-guest nga sa programa mong Radio Clinic at pag-ururan ta nga iyan. Tadakulon dangon yan mga tugang ang mga suicidal tendencies na nangyayari. Dahil ang tabi sa mga anxiety disorder, lalo na niya na mga eleksyon. Jesus ko. Diba? Sabi ni Doc Manny, may advocacy nga sa Amerika iyan na so tungkol ngayari sa mga hayop buda, mga ayam buda, kung ano man na pets yan, ano man yung pets yan, nagkakataba nga yan para nga maibsan ang anxiety disorder. Saka, dapat pala mga tugang ugaring dapat maging responsible pet owners kita. Okay? O, abangan nindo yan. Mga tugang sa mga masunod na Sabado sa Radyo Klinika. Tasaga kaya may forum kami, may virtual forum kami para sa ecological protection. Mga tugang, announce ko sa indo sa forum isaga. 8:30 in the morning hanggang pong alas 12 ninuto. Dakol kaming mga nakalim. Mag-join ka mo pwede ka mong maghapot. Sabi ni Will Manalo hapotiro ka man. Pero kang hapotiro. Mag-join ka, buda mag-text ka, maghapot ka mo kung mga ang pag-irestoryanta. Kung paano kita mga tugang makatabang na malinigan ang mga salog. Hindi po sa Legazpi, malinigan ang coastal area kang Legazpi. Malinigan ang dagat sa Legazpi. Yung pag-irestoryanta. Kaya aramon tang status kan salog sa satuyang syudad. Sa kung kita mo na sa mga yamang dagat, ay yamang tubig, mga yamang tubig sabi sa Philippine magid, mga yamang tubig. Yan na Macabalo River, Roran River, as in iba pang river. Buda yan na baybayon kan Legazpi. As in po irarom kan dagat mga tugang sa Legazpi. Kung paano yan pag-ururunan ta na maging malinig yan. Series of activity po ini kang DCGB. Pero it's a private effort sa pakipagtabangan tabi kan ahensya kan gobyerno. Katuyuhan ka na makatabang ang DCGB. Bako na sa DCGB ang mamembrintira kundi makatabang kita sa tabang kan mga stakeholders. Tod, tababalikan ko yan. Kaya nga ni si Padingkal Kasubanggi hapon, piga-apudan ko. Kaya niya ako, imbis na mag-radio clinic ako sa Sabado, so ako Bicol, magbaba na sa 7:30 to 8:30. Porong kami ni Ibi Piglen. Nga ni kami, duro-diretso kami na 8:30 hanggang alas 12. Mga tugang, para madiskutir ta ito na programang ito. Paano ning mga stakeholders kita magtarabangan, mga tugang, na mamantener na malinig. Tabako ini karaw-karaw, aluyunon, grabe nagigibo ka ng inisyatibong ini. Magpunpakan mga nakagingal daw. Talagang talaga, babaloon ta na mangyari ini. Ang katuyuhan makatabang kita, mga tugang, sa satuyang kapalibutan. Makatabang kita sa satuyang environment. Makatabang kita sa tuyang syudad. Tara mo baga, mga tugang, pabinsan, may naglilid. Diba? May naglilid na ang private initiative, baka lamang makatabang. Ilingan na yan na Roran River ta, ilingan na Macabalo River ta, salbatan ng ati. Involved yan sa mga barangay official sa forum mga kapitan, podang ni Bapa, na mga NGOs, para po hilingon tan sitwasyon kan salog sa tuya tabi na palibot, dagat sa satuyang palibot, baybayon sa satuyang palibot. Okay? Sa Sabado yan, ta-expound ko sa indong maray, 8:30 to 12:30. Hindi po mga tugang sa DCGB. Kasabay dyan si News Manager Mar de la Cruz, as in Father Momoy Burumeo. Ako po, kwansa na ako dyan, Gary, kwansa na ako, bulan-bulanan. Gary, bulan. Karawat. Gary, kumukuan sa na kita dyan. Bulan-bulanan sa na kita. Alright?
Paringal Mario, may report. Paringal, good morning. Narasibi mo sa text mo aga, kaswapon? Arigla na rin na ba rin? Okay. Sige, kaurong ko naman kasi kong buda si Ate Sally. Okay na yan. Okay, sige. Luway-luway ng nako-convert at mga agricultural land digdi sa sur na mga barangay ng Legazpi, asin Daraga, pasiring sa komersyal, asin mga residential land. Hindi dahil ka na mga development na nangyayari, inot na Bicol International Airport, yaw na, asin ang mga road widening, pati na road opening sa mga kabubulkan, nabalda-balda na, hindi Legazpi Daraga, Pader District, pati na Pasursugon, vice versa. Kunyan, nagburugwa na ang mga subdivision development, hindi sa iba-ibang mga barangay, asin mga pribadong negosyante, may mga pinakal ng lote. Apoy rabayan ng mga residential houses na big pagibo, asin big pagibo, at mga nag-star dati. May mga around dyan sa sentro, kunyan, ba, nagbarakal naman din lote, asin nagkumaharong para reservasyon sa mga masunod na panahon. And pa rin ang informasyon, isigit ko lang sabi pa din, public service na may ganyan kami ko dyan sa pamilya. Si Tia ko, taga dati, nagisa rin niya sa baybay, kasi Legazpi. Ako niya kanag-ilang na, sinaraman din ni mother sa Maslog. Naotsan pa ng tabi, pwede ko niya na mga aga. Ay, ko, condolence. Kaya sa mga parientes may tabi, mga Sinyas, Ariola, tapos mga parientes may tabi, yaon mo niya si Tiago, Sinyas, Ariola, nagkadang pa ng tabi, niya na mga aga. Yaon mo niya sige sa Kuya. Yes. Okay. Condolence sa pamilya. Pwede ang informasyon, anidigdi sa Sor, Legazpi City, Alarmario, DCGB. Salamat Paringal sa report. Sabi ni Madam Narihino, paano nga kami makadangugan si Mundo? Brown out na naman ngunya na Sabado, ikaapat na ngayang Sabadong sunod-sunod ang pasalikan apek. Yung mananggad, yung mananggad andi. O madali lang tabasaong ko ini, madali lang tabian siya. Uni may pinurward sa ko si Ronald na schedule kang brown out ngunyan 8 a.m. to Salbatana. So sa muya pala na virtual forum, tatamaan mga tugang kaining brownout na ini. Virtual pansa na ito. Uni po sa brownout ngunyan na daw alas 8 nin aga hanggang alas 5 nin hapon. Mga tugang digdi po sa Segundo Distrito Canalbay. Ang apektado pong lugar, Bitano substation feeder 1 saka ang feeder 1 madali lang tapighiling ko so sakop kang sinabi ng lugar Saradayo Tonald so detalye tabi kay ni Ronald na pinurward mo sa kuya Saradayo Ton pasiring rin dyan sa may Ims Barrio Mananggad. Diyos ko si Madam Rino naman. Bata ngayon ay may chuchuturan ngayon ako noy sa Korea. May burnout mo yan. 8 to 5 p.m. ang Bitano Substation Feeder 1. Salbatan ng pangyayari sa Maabag. Bagsin ka sa ikaduwanal. Madali lang So, wala manali pa nagawa. Lata-lata. Di pa nagabot. Sabi ni King na Rinaldo, an may sala, so ayam, tanag ihi sa puon kang batag. Hinihan nga sa puon kang batag. Wala ko nata, i-click ta ini. Nata kamaluyaw nung talaga para puro pindo talaga sa mga araw kaining ini. Kada kung na kaya kaining abiso o basta po so konektado sa feeder 1 tabi brownout sa Sabado saga 8 a.m. to 5 p.m. Enjoy. Kunyang BP yan, sa 15. Angon yan? Feeder 1, feeder 2, substation. Alat. Angon yan Angon yan? Friday. Saga may brownout? Saga ang sakop Washington. Hindi. Talong nagulpi pa di.
Washington sa aga ang may brownout. Lalong nagulpi. Dahil man kita kasabay. Oh, Kaya pero daw ang kasabay, substation feeder 1 tapos substation feeder 2. And Oh. feeder 2, kasabay kita dyan. okay. Kunya niyan aldaw. Feeder 1 ngunyan aldaw. Roger, 8 to tapos 5. feeder 2, ngunyan pang aldaw. Oh, saga sa Aga, apektado. Washington Drive, sa Washington substation feeder 3. Oh, feeder 3. Ito from AM's Barrio hanggang duman sa Manito. Oh, tama si Madam Rino. Apektado siya. Roger. Bata apektado man sa arong. Basta, pati si Chapa, tapiktado kayo na eh. Kaya Kaya si Duan. Salbatan, sarunudan pala nini. Oh, sige pa rin, thank you Thank you pa rin, ma. Oh, ngunyan may burnout ko na Ngunyan may brownout 8 to 5. Saga, igba pa. Saka, surunudan. Enjoy yun tanay ni tayunan. Piga sabi, kay puan mga togang na-enjoy yun tanay sa naiyang gabos. Hanggang ano ni VP, hanggang November 19, weekly power interruption kan Pitano Peter 1 and 2. Kaya pala sabi kang SSS ka sa hapon, nadangog ko naman sa usapang pamilya. Isuro Sabado nga po ngayon, kaming oral daw nga kuan. Ano ni? Hanggang nga kami picture sindi bideng kuryente. Nagwara-waran. Natapad anong mga rason da? Big ayos VP, line clearing, upgrading of primary lines. Yun yan VP, ang mga tatrabaho. Ay papakarayon gayon sukan. Ngani na mapakaray kimarian servisyo. Sige ang trabaho mo niyan. May picture nila na linya. Oh, yan. Kaya ngani na di magpara-burnout, piga-ayos sa mga diferensya. Roger. Oh. Kaya para makahanda kita sa 2022, dahil ng brownout pag ma-eleksyon. Iyo na yan. Tama man. Sige sana po, i-brownout ta sanang i-brownout ta. Anyway, tod naman kita. Whole year round baga yan hen ang iskid ng APEC. Dahil mo na riparo. Buro baralyo na sa ng feeder APEC pamor. Okay, believe na nga ako sa APEC. Tamas kisig ang brownout. Dahil nagbababa ang bill. Actually, arag magkanando na hapot ko. Congratulations and best wishes to Mr. and Mrs. Harvey Marmol from Tita Sally Magdaong and family October 16 dyan sa Albay Cathedral. Okay. Bueno. Okay na? Oh, ito na. Hen, good morning. Thank you sa informasyon. Gustong sabihin mo, bro, no, tigi sa tuya sa iyo baga. Ay, kita sa Washington pala, sa feeder to kita naka-connect. Pero feeder to kita naka-connect. Anyway, kung mag-brownout sa agad, yun na yan. Good morning, sabi ni Ate Nitz Manzanillo. Hanggang may APEC, sige brownout. Ay, grabe man. Aha, okay. O bueno, aramon tandagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Luwang kita kay Ans Galero. Nasa linya. Baring Ans. Ate Ans. Good morning, Ate Ans. Good morning, Kuya Hen. Kumusta ka na, Ate Ans? Okay lang. Okay lang. Ayos ka lang? Yes. Oh. Naghahabol lang ka mo kasi, boy. Madali na. Salamat. Ano na kami eh. Madali na sa finish line. Nagkukunti sa pasarigan. Pero, aram mo, i-maintain mo, Ans, na magayong ka. Iyo. Oo. Araw ka sa nakan. Magayong ka sa araw ka na. Kwan. Yun na yan. I-steady mo na yan. Pwede. Magayon ang pagiling ko sa iyo pag-araw ka. Talaga. Nataman. Oo, magayon. Magayon yan. Apota si mama mo kasi papa mo. Taraman ka. Magayon ka ngayon eh. Pag turog ganyan eh. Oh, garaw-araw ka. I-maintain mo lang yan. Sige. Anyway, pandemic man. Stay at home man. Stay at home. Okay, sige, go. Anyway, VP, good morning. Good morning sa mga panantabay. Sa mga adagdag man yatong bareta, duwang drug-listed personalities ang nadakop sa probinsya ng Catanduanes. Mantang kantidad 340,000 pesos ni Shabu ang nakumpiskar kang PNP as in PDEA Bicol. Susug sa nasabing komandansya,
nagkondusir nin pagsirbinin mandamiento de requisa ang mga miyembros kan Baras Municipal Police Station asin PIDEA Catanduanes sa sinibabang otoridad kontra sa mga suspetsadong sinda Juanito Torrente A. Tanyegra alias Jones, 52 anyos ini asin sarong provincial target listed personality asin high value target pati naman ang kairibahan kini na si Dolores Torrente A. Tayoto alias Buba, 50 anyos manini asin sarong konsideradong high value target. Kan nagkondusir nin search warrant operation ang mga operatiba sa harong kan mga suspetsado sa Banwaan in Baras, Catanduanes. Nakuha sa indaan sarong transparent plastic bag na may laog nin tulong iba pang silyadong pakete kung sain. Yaon duman na kumpiskar ang 50 gramos na gabat nin pagtutubo ng Cebu asin ini may kantidad na 340,000 pesos. Sa ngunyan ang mga suspetsado mahahampang sa kasong pagpayular sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa DBP, ang informasyon hali sa Campo General Siminola, ang Galero, TCGB. Salamat an sa report. Nag-text sa neighbor ko. Pade, bumalik ka na tao kina. Wara na subatag, pinurutol na. Mangyari siya. Taon na, alas 7. Alas 7 na tabi, mga amigo. Relax lang ka mo, alas 7. Okay. Lowens Barcena, nasa linya. Good morning, Lowens. Lowens? Yes, salamat Abi. Pipi, good morning. Good morning sa gabos na mga parantabay, sa mga dagdag pamana Bareta, senior citizens man giraray. An may pinakang dakol na bilang kan mga natatamaan nin COVID-19 sa Kabikulan. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni DOH Bicol Regional Epidemiology and Surveillance Unit Nurse 5 kay Nuida na dahilan kan siring na bagay. Nadainin mga pangontra ang mga lolo asin lola kontra sa nasambitan ng helang dahil sa pagluyaman kan mga immune system kay ni. Sigun kay ni Noida, ang pinakang solusyon dapat mabakunahan asin firming magdakol ang bilang kan mga nababakunahan sa siring na sektor para maproteksyonan sinda laban sa nasambitan ng helang. Nananapudan man si Noida na kaipuhanan dapat na proteksyonan ang mga inikan mga kapamilya sa paagi kang pagiging responsable. Kung may mga kaibang lolo boda lola sa arong, dahil magpararuluwas kung dahil man kaipuhan, umiwas sa oromol-umol, umiwas muna sa mga oro-okasyon. Iyan mga super spreaders kan COVID-19 na pwedeng ikaulakit sa inda lalo na kung carrier na ang sarong individual. Di man problema ko tang magtagaluwas-luwas basta permisa na kita tama sa pagsulog kang mask. Correct. Tama sa pagkasulog kang face shield. Correct. Ibang pig-advocate kan DOH. Roger. Mag-observe kan proper distancing. Correct. Kung di paano ka nagururunduro ko ta naman ang pandok. Kung di baga sa palibot, Buda, pagkatapos, kung nakapot-kaputan, maghugas permikitol-tol kang kamot. correct. Buda, ang kamot na iyan, di pagpapara kakapot dyan sa mask. Yeah. Di pagpapara kakapot dyan sa pandok, di aram konsenta na ikapot, an sa tuyang kamot. Oo, sa mga sensitive parts, pag-iwasan ang pagkapot. Di ba? Correct. Arag man sana yan kayan. Okay? Roger, so yan tabi BP. So far, digdi sa Legazpi Port District, ang mga ipaturok ng Legazpi City Police, tranquilo, ang bilog na mag-aga, basado sa police blotter. Kay Ibasen Reboy Mata sa mobile unit, ako po, si LBB. Thank you, Lowen. Good morning, tabi kay Ate Daphne Garcia. Good morning, everyone, especially Henry Maceda and family. Thank you, Tita Dap. Maray na aga. Chit pa din yan, watching from Makati City. Rodel Marhalino, watching from San Rafael, Bulacan. Agosto Pales, watching from Ginobatan. Good morning kay Kagawad Paul Chino Garcia. Jun Dasalia, good morning Bicolandia. Arlene Lusuegro, good morning everyone. Sabi niya, Mean Tupase, good morning Tess Olikino. Oy Ma'am Tess Olikino, good morning po. Los Viminda Nabwa Nuan, good morning. Evelyn Operiano, good morning. Maricho Caranza, Tess Olikino. Glenn Salian from ZMI Hospital. Good morning, tabi amigong Glenn. Mabuhay ka. Eli Met Mulit. Good morning. Puring Almelia. Good morning. Okay. O yan tabi sa tuya ng mga early viewers, mga tugang sa
sa tuya tabi na Facebook Live digdi po sa DCGB. Ngunyan pong aldaw din Sabado. Thank you ah. Thank you sa mga sharers niya to. Sa tuya tabi na Facebook Live. Alright, Renz Luna nasa linya. Good morning, Renz. Renz. Salamat sa BBP. Maray na aga. Asina maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dugan niya itong mga bareta. Arestado digdi sa Banuang Candaraga ang number 9 most wanted person digdi sa Banuang Candaraga PNP. Ang suspect na mitbidan na si Lloyd Vinson Marigondon Ituran, 18 anyos, warang agawang sarang estudyante. Presidente ng Proc 6 Barangay Binitayan, Daraga Albay. Ang sigurigdi sa pulis sa Blatter, inarestar ang nunambitan ng persona sa bisa ni mandamiento de arresto na ipinag-issue ni Honorable Judge Jose Pocholo Roses del Rosario, ang presiding judge ng Regional Trial Court Family Court Branch 2 na nakaagi pang March 23, 2021 asin inarestar na suspect digdi mismo sa Barangay Binitayan, Daraga Albay sa kakasuha po ay kasubanggi ang banda alas 9:50 ning pagkabanggi sa kasong pagbalgar sa anti-child abuse law asin may pinagrekomendar na piyansa na maabot sa 180,000 pesos para sa iyang temporaryong libertad. Kasi ngunyan, ang personang anirestar na sa patronaman Candaraga PNP para sa makakanigong disposisyon. Yan ang nagdabarita sa luwas. Renz Luna, DCGB News. Salamat, Renz Luna, sa report. Hali po dyan sa luwas. Okay, sandali lang yung mga birthday natin, mga birthday celebrators natin. Ngunyan pong aldaw, APEC baga mao sa ayuman talaga. Disconnection, arrears, two bills, putol. Abuhay, APEC. Okay. Ano paran update sa linog sa Kamsor? Sabi makusog po da. Wala pang update, migo. Sir, good morning. Best stress reliever po talaga pag-alaga ng aquarium nin fish po, the best po, marilax ka po talaga. Yeah. Thank you. Ako, ang best na stress reliever ko, tabi, programa ni Henry M. Ay, salamat. Salamat ho. Pero nang piglansi mo na naman ako na naman. Gari na, pigbula muna naman ako. Inang texter ta. Okay, sige. Dito. Gari naman, pigkuan mo naman ako ha. May gadan digdi sa mo, barangay mi, ang tao dakulon permi. Pakiasi kaso man po sa barangay official mi digdi sa Ginubatan. Happy ay sus ko. Nakakanta ko niyan. Basta mag-observe kang tamang protocol ko di. Naka-granular lockdown baga dyan sa ibang barangay sa Ginubatan, di ba? Dapat ba ko arog-gaan? Happy birthday kay Lala Garin ng Barangay 10 Bakakay Albay from Marcy Almeida ng Padang Legazpi. Ano pala ang update hen? Okay na to. Sige ta. Happy 7th birthday kay Stephanie Jan Blanco. Birthday niya ngunyan October 15 from Papa and Mama. Anong lugar apektado kang brownout fever? Ayun na po, report na kasabago ni Fadingma. Henry, dapat po sa laog kang pamilya nagpon disiplina sa pagtapok basura kung sain lang ang mga aki. Kapamilya ang disiplina para dai maraot ang kapaligiran. Iyo baga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bati po kay Glenn Mediavillo dyan sa Velasco Subdivision, Daraga Albay. Number 1 na paradangog mo. Salamaton tabi. Bossing Glenn Mediavillo sa Velasco Subdivision, Daraga Albay. Okay. Good morning. Lockdown po sa Ginubatan. Wara barang maski sarong utsabang bagas. Ayan sana. Sabi ni Ate Kayen, good morning. Hirit na, good morning hirit mga kahirit, mag-Jim's Coffee na tabi, maray na aga sa mga taga-Daraga, sa mga taga-Bagong Bayan, maray na aga sa mga nasa Saudan. Magsulog na tabi, kimask, sanitize, keep safe always. Banwang Daraga, advance happy birthday sa aki kong Tisoy, manang-mana sa ina na si Clint, Neo Liobrera, we love you always. Lolo Boy is always been proud of you and your siblings. Yes, thank you. Ate Kayen, good morning. Sabi kan texter ta, pwede man ngayari adapt a river program. Iyo po, sige, tantod baka sa aga.
sa forum, baka magluluwasan ng mga suwestyon na iyan, ano. Kung tayo po makaka-join sa kwan, sa virtual, i-announce ko sa Indosukan, so virtual na pwede ka mo mag-join. Sa radyo po, pwede mag-iling, sa Facebook, pwede po na mag-monitor. Bora iba pa. Happy birthday kay Madam Ami Dorosan from Sunny po. Oy! Si Dr. Ami Dorosan, birthday. So, si Ma'am Ami ngunyan ang Vice President for, tama ba? For Academic Affairs ng Bicol University. Dr. Ami Dorosan. Happy birthday po, Madam, sa imo. Enjoy at saka maligayang kaarawan kay Don Jonelyn Sioson from Papa and Mama. Keep safe. Uni may sarap pang teksto, hen. Pakigreet po kay Ma'am Ami Dorosan. Birthday ngunyan. Oh, Ma'am Ami. Nagulong pala kita, Ma'am Ami, na mga paradangog na tagahanga mo. Good morning kay Ma'am Ami. Happy birthday po sa imo, ha. Enjoy your day po, Ma'am, ha. Lockdown digdi sa ginubatan ang mga lending sige ang paningil. Ay, di man po pigbabawal yan. Di man po pigbawal na di magsingil. Maray na aga po, Sir Hen. Pabati po sa maligayang karaw. Ay, okay na to pareho. Good morning. Hapot ko lang po kung kay Puan talaga pumunta. Kung ano kay Puan, if Naga punta dito sa Legazpi. If Naga punta sa Legazpi. Ano kay Puan, if Taganaga punta. Ay, kung Taganaga, man po. Kung Taganaga kang mapaligaspi ka. Magdara ka lang ki travel pass. Travel pass baga na hali dyan sa City Government of Naga. Magdara ka lang ki travel pass. Okay, ano nga na po gaan? So letter of exemption. Nagad ka po dyan sa Naga. Tanganin pag nahapot ka dyan sa checkpoint, di may kuha lamang po kimahiling na papel. Yung man sana yan, kuhan hali ka man sa nang Naga. Yung man sana po yan, ang pasiguro kita. Maski sa barangay, umagad ka o sa LGU kang Naga City. Tapos yun lang po ang darahong parigdi. Iyan kung ma-checkpoint. Diba? Adi siguro kang ipahiling na papeles. Pero kung di diretso sana. Diretso lang ang biyahe. Okay? Mga tugang ang mga bareta sa morning hirit. Susunod na. Makalipas lang kan mga patalastas sa indong programang morning hirit. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school grade 7 to grade 10, senior high school grade 11 to grade 12 with academic track STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog,
may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Kabarangay Ginebra, Heidelin Diaz po. Isang ganadong umaga. Hindi biro ang pinagdaanan ko. Kahit ako'y natumba, kinaya ko muling tumayo para magpursigi ng may mas matindi pa ang tapang. Gaya ko, kakayanin mo rin ang bigat ng buhay. Pagpatuloy mo lang ang pagiging ganado. Diyan ka aasenso. Basta wag ka lang bibitaw. Maniwala kang kaya mong buhatin lahat ng iyong dalahin. Bigay mo lang ng buo ang lahat ng kaya mo. Magwawagi ka rin. Iba-iba man ang ating mga pasanin, isa naman ang ating mitiin, ang manalo sa hamon ng buhay. Kaya never say die lang. Kaya sa simula ng araw, pakitaan mo na agad ng lakas para patuloy kang maging inspirasyon sa iyong pamilya, kaibigan at buong barangay. Heidelin Diaz po, nakikisa sa tumitinding bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisan na ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:06 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Pagbabakuna, ipagpapadagos ngunyan sa Legazpi City Convention Center. Higanteng Christmas tree, papailawan dyan na banggi sa DOT Regional Office. Sobra 2,000 na aktibong kaso ng COVID-19 na rehistro na naman. Pagbakuna sa general population, mapuon ngunyan na aldaw. 50 katao po gadan sa nangyaring sulo sa Taiwan. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungon sa lado lokal. Maski harayo pa ang panahonin Pasko sa Disyembre, alagad ang Department of Tourism Regional Office magkakaigwanin ceremonial lighting kan sa indang Christmas tree dyan na hapon. Sinabi ni Tourism Regional Director Herbie Aguas na ini may kinaraman sa paglansar kan sa indang farm maskuhan sa DOT 2021. Kamaubutan kaya din na may promote pamangiraray ang turismo sa taho kan pandemya kausa kan COVID-19. Ang Christmas tree ipinapagibo kan Elmiro Deshi Farm. Mantang sa ibong nanado, si Albay 2nd District Representative Joey Salceda ang magiging panginot na Westped de Honor asin iyon manginginot sa pagpapailaw sa Christmas tree kay ba si Director Aguas. Kasunod kang padagos na epekto kan COVID-19 sa Legazpi City, nakatalaan ay pagpadagos ngunyan aldaw sa Legazpi City Convention Center ang pagpapabakuna kan 1,400 na slots na nakatagama sa mga nataunanin numero asin nag-agi naman sa screening. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na ang paggagamiton iyo ang bakuna kan Pfizer para sa mga kwalipikadong makaresibi kay ni. Kasuhapon nagkaigwaman ng pagbakuna kung saan ang bakuna kang AstraZeneca ang ginamit para sa mga residentes na nagpatudok digdi.
Philippine Statistics Authority Bicol preparado na para sa formal na pagbubukas kan bago nindang opisina. Ange Galero sa report. Handa na ang Philippine Statistics Authority o PSA Bicol na maglipat sa bago asin magayon nindang opisina sa Regional Center site kan Barangay Rawis, Legazpi City. Sigun kay Regional Director Cynthia Perdiz, bilang parte kan padagos nindang preparasyon na isasarado muna nindaan sa indang mga serbisyo ngunyan aldaw tangani na makalipat kan iba pa nindang mga natatada na gamit sa indang dating opisina asin ini na bago nindang opisina bubuksan sa publiko sa maabot na Oktubre 18, 2021 o kaya sa Lunes. Maugma si Perdiz na matapos na anpo mas o menos 3 taon na pagkonstruhir ka opisinang ini na realisar man girarayan sa indang plano na magkaigwa nin permanenteng opisina. Kantidad 55 milyon pesos ang inalokar na pondo para sa konstruksyon kan edipisyo para ini asin ini igwanin 3,200 square meters. Siniguro kan Regional Director na mapapahiwas asin mas mapagayon paninda ang serbisyo sa publiko dahil sa igwa na sinda nin permanenteng opisina. Dagdag na baleta, Ange Galero, DCGB. Nasa 13,640 na ang panibagong o kaya ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Bicol Region. Ini kinabibilangan kang 5,417 sa probinsya ng Camarines Sur. 2,026 sa probinsya kan Albay. 1,952 sa Masbate, 1,034 sa Camarines Norte, Siringman, 1,647 sa Ciudad kang Naga, 400 G sa probinsya ng Catanduanes, 369 sa Sorsogon, asin 648 sa Legazpi City, mantang igwanin 137 na na-record na nagpositibo sa COVID-19. Alagad bako man tagadigdi sa Legazpi. Ang sinabi ng bilang iyo ang latest na informasyon bilang aktibong kaso ng COVID-19 sa Bicol Region. Susog yan sa update kan Department of Health. Sangon yan, igwana nin Kabilugan. Mga tugang na 41,271 na kaso sa nin COVID-19 ang Bicol Region. Mientras tanto, mga ayam na buhi, problema man giraray sa Barangay Bitano. Lowens Barcena sa report. Kami Lowens. Mientras tanto, iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Sobra sa 5 sako nin basura nahali kang Municipal Engineering Office sa pagdiklag kan mga kanal sa sentro kan Daraga. Renz Luna sa report. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta sa lalado lokal, tinampo, pasiring sa Pioduran, nagpaparaturupag. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Tinampo, Ligaw Pioduran, dahil maintindihan ko na dahil pinag-iintindi kan DPWH kadakol kan mga tinampong nagtuturupag, nagtataralbong, pausa para one lane na sana, ibang mga agihan sa nasabing lugar. Bloke, bilang bilog na bloke kan tinampo, minatalbong na sana kung saan pipabayaan sana na dahil nag-asikaso sa ngunyan, dahil maintindihan kung ano ang estado kan mga daga na nasusunadan ka nasabing mga tinampong konkreto sa pagsabing naglulumoy ang daga kausa para sa pagturupag kan mga konkretong ini kan tinampo pasiring sa Banwaan kan Pioduran Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras mga tugang sa Pilipinas, 15 makalipas an alas 6. GB News Express. News Express. GB News Express. Ini na! Big moment ni Mommy!
Spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo back sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Sunday Light! Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Light! Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. GB News Express. News Express. GB News Express. Balikan tang report ni Renz Luna. Hali po dyan sa luwas. Lampas sa 5 sako ning basura ang nahali kan Municipal Engineering Office Candar Galbay sa gilibong declogging kan mga kanal digdi sa sentro Candarga. Sa pangirating Engineer Telman Talyan na huminero na grupo sin hinarali na mga basurang nakabara, partikularmente digdi sa kanal sa may barangay Market Site Galbay, sin tumihambad ang lampas sa 5 sako ning basura dahil sa kauslaan kan mga tawo nag-iristar harani sa lugar. Pagapuran yun yan kan sa indang opisina magin man kan main road Darga na magsunod sa pinapautob na ordinansa lalo na man ang proper solid waste management. Sin na partikular naman na paggamitin mga MRF sa kada barangay na kinakaipuhan ng isigregar ang basura anday sinday dapat basta-basta itapok sana sa mga kanal dahil lang nagakausa ng pagbaha sa mga barangay. Magandang bareta, Renz Luna, DCGB News. Mientras tanto, si Lowens Barcena may dagdag ba na report sa oras na 19 minutos makalipas ang alas 6 ni Naga. Lowens. Ang mga ayam sa barangay Titano, Legazpi City na posibleng maging gikan kan diskwido asin pagkaigwanin rabis sa mga nag-aaraging individual na pwedeng gikanan in rabis. Ini ang presenting sitwasyon sa nasampitan ng barangay na nanuparan kan DCGB News na periyo nang nag-uurol nakan ang mga ayam na ininamin na tarahaw-tahaw pa sa sinampulalo na kun atap nin aga. Sigun kay Kapitan Bernardo Pacardo, aminado siya na dakulang problema ini sa indang barangay. Saan kadaklan sa dahilan iyo ang magiging
News Express. News Express. GB News Express. Oras, mga tugang, alas 6:20 sa GB News Express. Mientras tanto, sa iba pa niya to na mga bareta, ngunya na alaw, padagos na nakikipag-ilingan si Mayor Isko Moreno Dumagoso sa mga political as in local leaders sa mga darakulang probinsya kang National Capital Region as kasarabay na probinsya kan Batangas para magpaabot kan sa siyang intensyon sa pagdalagan bilang presidente kan Pilipinas kasabayan sa iyang kapartner. Ayun, nag-iikot sa mga lugar. Apera kay ini na pag-araman man na dakol na nagkaperang mga persona hali sa ibang partido ang naglipat na sa Aksyon Demokratiko mantang kasarabay digdian sa indang pagpipili sa posible pang mga madaralagan bilang senador sa lindong kan sinabi ng grupo sa ibong nalado. Adagos man ang pagkataunin koordinasyon sa iba-ibang mga ahensya kan gobyerno asin iba pang mga local government units para mas lalong mapakusog ang sa indang organisasyon. Medyo nag-itaas nin sobra sa 2,000 ang aktibong kaso nin COVID-19 sa nasyon kasuhapon. Ini matapos makarehistro ang Department of Health nin 7,835 nakadagdagan na kaso nin COVID-19. 5,317 man ang bagong narahay, asin 154 ang nagadan. Sa kabalugan ng numero kanarehistrong kaso sa nasyon, 3.1% o nasa 84,850 ang aktibong kaso, 95.4% o 2,573 o 2,573,161 ang narahay asin 1.49 o 40,221 ang nagadaan. Ang totalmenteng kaso sa nasyon puminakol sa 2,690,000 yun o kaya 2,690,455. Sinabi kan Department of Health na gabos na mga laboratorio operational kan Oktubre 12, 2021. Mandang igwang 4 na laboratorio na nagkapagsumiter ng datos sa COVID-19 Document Repository System o CDRS. Base sa datos sa nakaaging 14 aldaw, ang kontribusyon kan 4 na laboratorio minaabot sa 1.3% kan gabos na samples na testing asin 1.2% kan gabos na positibong individual. Ngunya na aldaw ang pagbakuna sa general population kaibahan ang mga nasa edad na 12 sagkod 17 anyo sa National Capital Region. Inan sinabi ni Parañaque City Mayor Edwin Olivares matapos mabakunahan ang 70% kan populasyon sa Metro Manila. Sinabi ni Olivares pamayo kan Metro Manila Council na pupuna ng ngunyan sa mga darakulang ospital ang 30% kan Metro Manila population kaibahan ang mga minor de edad matapos ang sarong simanang pagpapadagos kan pagbakuna sa mga kaakian sa ibang LGU hospital. Nag-abiso ang Department of Health na bawal ang media coverage sa pagpuon ngunya na Oktubre 15 kan first phase kan pagbakuna para sa mga aki na nasa edad na 12 sangkod 17 anyos na may comorbidities o pediatric A3. Ini para man sa privacy kan mga minor de edad na babakunahan. Apera digdi parte kay ini ang paglikay kan DOH para maiwasan sinda o maiwas sinda sa exposure sa dakol na tawo lalo na ta sinda may comorbidities. Gigibo ng pagbakuna sa pediatric A3 sa 8 napili na ospital sa Metro Manila. Piglinaw ni Health Secretary Francisco Duque III na dai siya na konsulta manungod sa lakdang na tugutan ang paglaog sa nasyon kan mga fully vaccinated travelers gikan sa pigaapod na green countries. Sigon kay Duque, magin ang ibang opisyal na sinda Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. as in Interior Secretary Eduardo Año, wara man kan
napagdesisyonan ini. Sinabi kan sekretary na maagi girara ini sa deliberasyon asin pag-aadal kan IATF dahil sa nagkaperang mga isyong kaipuan si Ripon. In kaso ipautob ang nasabing lakdang. Tinawan indo ni Doke na suportado niya ang ipagpapairarom sa 5-day quarantine kasunod kan confirmatory test na talagang negatibo sa COVID-19 ang sarong biyahero. Tinurusan na ang mga regulasyon sa pag-quarantine ng mga biyahero sa Pilipinas gikan sa Green Country. Uhababang kaso ng COVID-19 maski fully vaccinated kaibahan sa mga listahan kan mga nasyon na nasa Green Country ang Amerika, Samoa, Burkina Faso, Cameroon, Cayman Islands, Chad, China, Comoros, Republic of Congo, asin iba pa. Ipinahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque na kinakaipuan na sa nang magpahiling ni negatibong resulta kansa ng RT-PCR test na kinuha sa laog ng 72 oras baguan sa indang biyahe. Apera digdi, kapag naipahiling kan mga ini ang ebidensya na sinda fully vaccinated na, pwede na sindang mag-home quarantine in 14 days imbes na ang mga sa mga quarantine facilities. Mientras na ang mga ini dahil nakakasunod sa nasabing regulasyon, kay puan pa man giraray na magsararam sa mandatory quarantine sa mga fasilidad. Alas 6:25, tumpak na oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa abak. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakaawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly.
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Maretang unyan mga tugang sa ibang nasyon, gadan po samaan maabot sa 50 katao. Asin irido ang sobra sa 40 pang mga personang napiktaran kansulo sa sarong edifisyo sa Kaohsiung, Taiwan. Sigon sa Central News Agency kan Taiwan, nahiling ang matinding aso gikan sa bintana kanasabing tulong eskalon o 13 o 13-story building, mantang na difisilan din marhay ang mga bumbero sa pagsibok ang kalayo gamit ang mga haralabang hose. Pinaliwanag kan mga bumbero na kaibahan sa mga nagadaan hali sa 11th floors kan nayaon duman ang mga residential apartment. COVID situation around the world. Nagluwas sa pag-aadal na ginibok ang National Institute of Health o NIH na mas makusog ang immune response kapag nabakunahan din primerong dose kan Johnson & Johnson COVID-19 vaccine asin kapag gagamiton ang booster shot ang Pfizer o Moderna vaccine. Ginibo ang pag-aadal sa sobra sa 450 na adult individual sa Amerika na mga nakaresibin din primerong dose ng Pfizer, Moderna o kaya J&J kung saan ipinahiling kan mixing and matching kan tulong branded bakuna, yon ligtas para sa mga adults. Napag-araman man na nagpapahiling din kaparehong adverse reaction and mix and match kan doses bilang booster shots sa pigigibong pagpapabakuna para sa primero asin ikalawang dose nindaing na hiling na patakot sa salud. Ang nasabing pag-aadal sa tulong COVID-19 vaccines na Moderna, Pfizer asin J&J natawanan ng otorisasyon kan Amerika na nagpapahiling na nakapagpuproducer ng pareho o masalangkaw na antibody response ang paggamit ng ibang brand ng bakuna para sa booster shots kumpara sa pagtudok ng parehong brand ng vaccine bilang ikatulong dose. Sa ibang nasyon, binawasan kan International Monetary Fund o IMF ang economic growth forecast kan Pilipinas ngunya na taon asin sa masunod na taon. Saro sa rason dahil sa pagitaas kan kaso ng COVID-19 asin ang pagpapautob nin mas mahigpit na mga lockdown. Sa pinakahuring World Economic Outlook, binawasan kang Washington-based lender ang growth outlook kan nasyon sa 3.2%. Ngunya na taon gikan sa 5.4% na projection na inot ng inanunsyo kan Hunyo. Ang pinakang latest na forecast kan IMF mas hababa sa full year target kan gobyerno na 4% sagkod 5% ngunya na taon. Sigon kay IMF World Economic Studies Division Chief Malhar Nabar na kan second quarter kan taon dumanag kaigwan in pagitaas nin kaso kan Delta variant kan COVID-19 sa Pilipinas. Iligtas ang sadirik COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kay News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Good morning, GB. Maski nasa tao kang pandemya, padagos ang pagtrabaho para sa pamilya. Kailan kani nag-abiso ang World Health Organization Philippines sa mga workers sa kung mo pwede, umiwas muna sa mga matawong lugar. I-maintain ang pagsuluming mask, pirming paglinig ng gamot, asin ang physical distancing. Saludo man ang WHO Philippines sa mga trabahante sa nagpapalo ng pagkaon tanganing kayo na magipagsusuhan sa mga karinteriya, asin pirming may bitbit na disinfectant. Sinabi ka na siya na pag may sufisyenteng ingat, may sufisyente man na kumpiyansa sa padagos na pagtrabaho.
Parang pagirumdum kan GB, DOH sa CWH of Philippines para sa ligtas na pamilya at komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Mga tugang sa kamugtakan ng panahon, hali po sa Pag-asa DOST. Nasa linya po si Sir Ariel Samodio. Boss Ariel, good morning. Tabi, go ahead. Agaman po. Para po sa update sa magiging kamugtakan sa itong panahon ngunyan alaw kan Biyernes. Nakakapekto ang Intertropical Convergence Zone sa Luzon pati naman sa Visayas. Sa magkapon ng kabikulan nila lauman man na magkakaigwanin mga kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkikilat, pagdaguldol. Katamtaman man na duros na hali sa norteng sirangan hanggang sa timog sulnupanan mairal na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Tinatay ang agwat kang temperatura 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:35 nilaga, masalong pa siya alas 5:26 nin hapon. Alidigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat, Ariel Samudio, sa report sa kamugtakan kampanahon. Hali po dyan sa Pag-asa, Legazpi. Business News. Business News. Mga tugang, mantinidong halangkaw ang presyo kan bagas sa nagkapirang saudan maski hababaan bakal kan paroy sa mga parauma. Sigon sa Rice Watchdog Group na bantay bigas spokesperson Cathy Estavillo, ang pinakahababang presyo kan kada kilo nin bagas sa saudan nasa 38 pesos. Suhay ini sa pangako kan gobyerno na posibleng magbaba ang kada kilo nin commercial rice dahil sa pagbaba kan imported na bagas dara kan rice tarification law. Sinabi ni Estavillo na nasa 9 sa 10 pesos ang pamamakalin paroy sa sarong parauma sa Iloilo gamit ang rule of thumb kung nabakal nin 14 pesos. Ang paroy kan mga parauma dapat igwanin 28 pesos kada kilo nin baga sa merkado. Kung 16 dapat igwanin 32 kilo nin baga sa merkado. Pero wala sindang nailing maski saro na nagtitinda sa siring na presyo. Inagyat kang grupo si Agriculture Secretary William Dar na magduman sa uma para mailing ang kamugtakan kan mga parauma. Dagos man ang sa indang pangapudan na ibasura ang Republic Act 11203 o Rice Liberalization Law. Sa 500 years of Christianity. Mga tugang, nakisumabay man ang mga obispo sa nasyon sa pag-congratulate kay Nobel Peace Prize winner Maria Ressa kan Rappler. Sa sarong statement na ipinaluwas kan mga obispo sa Pilipinas, pigpasalamatan ninda si Ressa para bako sana sa daing takot kay ning pamamahayag kundi ang pagtabang na mamantener ang culture of dialogue sa nasyon. Sigon sa mga obispo na lugod na pagkusugon pa kan importanteng rekognasyon ang pagtalubo kang nasyon na garantisado ang libridong pamamahayag para sa katotohanan, katanusan at sinustisya. Tinawanin doon kan mga obispo na dakula ang papel kan media sa pagbilog nin marhay na sosyudad sa panahon na lakop ang disinformation as in fake news. Si Ressa, kaibahan ang Russian journalist na si Dmitry Muratov ang awardee ngunyan na kan Nobel Peace Prize dahil sa pinahiling na korahe sa pamamahayag. Sa 500 years of Christianity. Mga tugang oras sa Pilipinas, alas 6:38 na sa inyong nadangog ang mga darakulang bareta sa GB News Express. Sinurat po ninda News Director Edwin Peralta. Sa lado lokal, katawang si Angel Mostaza. Siring man po ang kabilugan kan mga istorya, sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz. Andy Espinar sa special na istorya. Report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express.
Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo na Proxen Sodium Escalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Punta na sa LCC Asneg Market Caravan on October 15 and 16 sa LCC Parking Area, Peñaranda Street, Legazpi City. Lahat na grocery items ay naka-discount up to 50%. Get free 50 points and free delivery when you buy 3,000 pesos and above. Plus, your chance to instantly win LCC gift checks sa LCC. Lahat panalo sa pachinko. Shop, play, and win. Don't forget, LCC Asneg Market Caravan, October 15 and 16 sa LCC Parking Area, Peñaranda Street, Legazpi City. O, hakot pa more! Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor.
Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang power booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries and drugstores nationwide. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy, kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy, kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. San Campeon, ako'y pag-ibay. Sunod dugong Pinoy, pag-ibay ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening Para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oy, may nag-text digdig.
Vaccination site da sa Morms Ginubatan warang physical distancing. Good morning ngaya po. Halabao ng pila, durukutan ang mga tao. O, sa kabaga, ano na yan? Ha? Bata maihalang kawang kaso kan COVID yan sa Ginubatan Albay. Ha? Paki-impose na lang po kan dapat na protocol dyan. Sa Morms daw, vaccination day. May vaccination activity ngunyan po nga daw. Okay. Oy, habang kita dyan nagdadangog tabi sa DCGB, di po malingaw na magkape. Mga tugang gamit po ang Jim's Coffee, asin mag-indra po sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Pumili lang po iba-ibang variants, mga tugang kan Jim's Coffee. Available yan sa mga grocery, supermarket, mga drugstores. Yan po na sa tuyang Jim's Coffee. Ibugtag po sa puting sobre ang 5 empty sachet, as in, o ano man na kombinasyon kan variants kayo. Ibugtagan po sa luwasin pangaran, edad, kompletong address, contact number, pirmahan. As in po kung anong Jim's Coffee variant po ang sa indong isinabay. Pangaran kan tindahan kung saan binakal, as in ang promo title na magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. May tsansa ka pong maging milyonaryo sa maabot na Disyembre 22, as in sanggatos man sa binakalan mo o partner outlet kan Jim's Coffee. As in po may 27 winners po na tig 27,000 pesos man na marireceive. Kaya kung gusto mong magkamilyon, mag Jim's Coffee ka na. Ihulog ang sa inyong mga entries sa DCGB. Mas dakol na entries, mas dakol ang tsansa na manggan. Okay? O bueno, mga tugang sa aga, aldaw pong Sabado, dahil po kung nakita ki-programang Radyo Klinika. Ano ta? Igo po kami kigigibuhon na virtual forum, mga tugang on integral ecological development. Ano? Iyan po mga tugang via Zoom, simulcast sa DCGB, siyempre on air, sa DCGB News Online, as in po sa YouTube, siring man po sa DCGB Live App. Ano? DCGB Live App. Yan po ang mga platform na pwede nindong dangugan sa DCGB News Online, DCGB YouTube, sa DCGB On Air, di ba? At saka sa DCGB Live App. DCGB Live App. Yan po, pag mag-download po kabukang app na iyan sa mga Android phone nindo, yan po na DCGB Live App, ano, sa iPhone, boda sa iba pang Android phone. Download po yan sa mga App Store, boda sa iba pa. Pag clinic mo po yan, ignaon sa cellphone, pag clinic mo, automatic, gari ka mas na pong nagdadangog kay radyo. Ano? I strongly recommend. Nakita po mga tugang, mag-download kang DCGB Live App. Tangani po na sa inman ka mo, maluya man ang internet connectivity nindo, ang audio po madali po na madangog nindo ang DCGB. Ta audio man sana po yan, gari ka po nakadangog sa radyo. Gari ka po nakadangog sa radyo. I-click mo lang yan na pag yan dinownload mo, yan ang icon kanya on sa cellphone mo na Android phone. I-download mo lang, pag inon mo yan, pag pinindot mo, gari ka man sana po mga tugang nakatutok sa radyo. Mas tipid yan. I mean, mas makaskas yan kumpara sa may video tabi. Ano? Gari ka man sana po nasa radio listening. Ano? Kaya pag may naghapot sa indo dyan, ano nga pong radyo ang pigdadangog nindo? Ay, ang simpag po, DCGB. Ano nga yung programa? Morning Herit po. mga adlibs man sana po. Pero seryoso mag-download po kabukan DCGB Live App. Magayunom po yan. Magayunom po yan. Okay? Now, ang tema kay ni mga tugang na Forum on Integral Ecological Development, iyo po ang Making Legazpi Cities, Rivers, and Coastal Areas Clean, Green, and Healthy. Ang mga speakers dyan, mga tema na pag-urunan po sa aga, alas 8:30 hanggang pong alas 12, hanggang matapos, iyo po mga tugang ang tungkol sa sitwasyon kan mga river channels, sitwasyon tabi kang mga baybayon, coastal, mga shorelines, tigdi po sa Legazpi,
Asin po ang irarom kang dagat kan Legazpi. Ini pong effort na ini, puon ini, tansaro ko ta, kunday po ki COVID issue, pagkatapos kaning forum na ini, magkakaigba kita ki simultaneous clean up sa gabos na mga river channels, dyan po sa Roran, dyan po sa Panal River, sa Gumayon River, na minaluwas sa may parte po mga tugang kan barangay Dapdap. Involved sa mga barangay ta dyan, mamantineron tabi na malinig. This is a form of public and private initiative. Ano? Inisyatibo tabi, kami bilang pribado, buda sa ibaming mga partner agencies na mga pribado, buda mga tugang sa pakipagtabangan kan mga, in partnership niya mo sa mga government agencies. Sana, baka pa-realize ang pangaturugan na ini, na makatabang kita, mga tugang, para ma-maintain ta na malinig. Buda, kita man na mga tao, may bitaran ta mo pagkaparatapok nin basura dyan sa mga kali, dyan tabi sa mga river channels na iyan, dyan po sa satuya na palibot. Kaya yan po ang magiging laman kang ururon sa aga. Ngunyan, siyempre po sa programa, dahil po mawaraan sa muyang presidente, si Ma'am Brenda Locsin, siya po ang mataunin welcome remarks sa aga. Asin po may mensahe, mga tugang si Alkalde Noel Rosal, kan Legazpi. Ang pagkatapos kaya, diga po nin overview on integral ecological development according to Laudato Si. Si Father Momoy Borromeo Tabi, sarong environmental advocate and program host kan Boses kan Kapalibutan, mga tugang sa DCGB kada Sabado. Ang sunod na speaker kay Father Momoy, iyo po si Engineer Maria Socorro Abo, PhD. Siya po ang Regional Director kan EMB. Ang saya pong i-explain sa tuya, iyo po ang State of the River Assessment. Anong estado kan salog digdi po sa tuyang syudad? Buhay pa dawan salog naan. Uya na salog sa likodan nga po dyan sa Daraga na may na-traverse pasiring sa likod kan Bicol University. May nabubuhay pa daw na sira dyan. Kumusta ang sitwasyon ka iyan? Explicar po iyan ni Engineer Maria Socorro Abo kan EMB. Sunod na topic po, situational analysis of river system in Legazpi. Si Engineer Ray Benedict Rico, Project Development Officer for City Planning and Development Office, Technical Head Environmental Sector. Ipapahiling niya po sitwasyon, mga tugang kan salog sa satuyang palibot. Ano yan? Paano na? Silted na ba yan? Paano nakibasura iyan? May sira pa daw dyan? Piratabing ano na po kaan, piratabi na basuka ang nagluwas sa mga salog naan. I do not know kung ang magiging lamang topic na example man sana po iyan. Pero mas magayon po an sa iyang magiging situational analysis tabi sa aga. I-explica rin niya kumusta ang sitwasyon kan sa tuyang kasalugan. Okay, number 3 na topic, Healthy Ocean, Clean Cities Initiative. Itatao yan mga tugang ni Engineer Voltaire Acosta, Project Manager kang UN Habitat Philippines. NGO po ini, mga tugang, pribado, NGO. Siya po ang mapaliwanag ka na, United Nations Habitat Philippines. Okay? Ang sunod kayan, mga tugang, iyutabian, the ongoing initiative of the City Government of Legazpi to address river wastes and pollution. Ang napaliwanag po kan si Engineer Clemente Ibo, City Engineer kan Legazpi. Okay. Sunod, mga tugang ang na-topic iyo ang Ecological Solid Waste Management Program kan Legazpi City amidst the pandemic and the city's plan of action on marine litter. So pagtabok yung mga basura dyan tabi sa kadagatan. Si Cesaro Canyo
kang OCNR, an ma-explicar ka yan. Si Buboy na kanyo, kang OCNR. Iyo pa ang speaker ta dyan. Sunod, mga tugang iyuan, proud.ph, an ocean emergency program to reduce pollution with floating garbage. Itataw po iyan ni Mr. Nick Mitaksa, Executive Director po kan Proud PH. Saro po yan na NGO. Mga tugang na igwaki ma-advokasya kung paano mamitigar asin mamantinir na ma-reduce, mabawasan ang mga basura po dyan sa mga lugar sa palibutan. Lalo na ining river channels, ini po mga tugang na dagat, shoreline sa palibutan. Ini po si Mr. Nick Mitaksa, saro po ining foreigner. Lingaw ko lang kung ano nationality niya. Saro po sa mga speakers. Tas kung nailing po nindo mga tugang sa flow kan sa tuyang program, kwan siya government and NGO. So that's why sabi ko sa bago, saro po ini na PPI. Yan. Public-Private Partnership Initiative, PPPI. Kami po sa DCGB, kami masana nag-organize kayo nita. May maginibulamang kita, di ba? Kisa dai, mga tugang ngunya na panahon tabi kan pandemya. At actually, ini ko ta, after kan 16, 23 ko ta, mga tugang nataon na bispera kampisa sa Legazpi, ina river channels na iyan, lilinigan ta yan, na mga mamimension sa discussion sa aga. Kaya lang po, kwan mingo na plano, dahil lang po sa COVID-19 pandemic, pigiwasan ta ang surusuan at sin exposure kan mga tao. Diyan po sa mga salog na pigagihan ka na Roran River, Macabalo River, di ba? As in iba, pahali po diyan sa may boundary kan Daraga and Legazpi, tabi. Kaya medyo pigmari schedule kita kung rin ang general clean up kaan. Buda, ang pag nalinigan yan, dapat mamantiniron yan kan kada barangay na agihan kan salog. Ito ba, sabi nga ni kanutong sa texter ta, gari nga niya, adopt a river project. Diba? Magayon baga ang public and private initiative. Public and private initiative. Tangani, naigwala man kita gigari parang check and balance, mga tugang, nagigibod ka, di ba? Para sa, anong magigibod kang pribado ba? Kung nakita man ng mga nasa pribado, sige santiti, no? Di ba? Anong magigibod mga tugang, para po dyan sa siring na bagay? So, kaiba po dyan ang sa tuyang mga identified na mga partners, na mga NGOs, magkakaigwaki commitment o words of commitment from community leaders and private sector for clean, green, and healthy river and coastal areas in Legazpi City. Okay? May mga yaon dyan sa mga GCI, yaon po dyan sa mga barangay kapitan, ano pa nga nito sa mga partner na pag-urunambitan niya mo, mga tugang, para dyan sa sinabi na tabi na programa tang iyan. So gabos tabi, kita imbitado, mga tugang na magdangog, ma-participate kita, pwede ka mo mag-join sa Zoom, Pag-imbita rin may nga si Ma'am Rose Ray, kang ECCI, di ba? Councilor Ismail Buban, Chairman Committee on Environment, si Mr. Alden Sambahon, President kang Rotary Club of Legazpi, si Mr. Johnson D., President kang GCI Legazpi, Miss Leia Buenaventura, President kang GCI Legazpi, Dawani, si Liga President Joseph Philip Lee, imbitado mo yan, buda si Councilor Fernan, committee o commit siya po ang pamayo kang Albay, hindi pamayo, sorry, anong term day? Miyembro po siya kang Albay Yacht Club, didi po sa Legazpi. Balik pa mga stakeholders na pinag-iimbitaran ta para po magpartisipar sa programa. Kita tabi ng mga nagdadangog, pwede kita magpartisipar. May Zoom, alat ko na tayo, Chico, kung yaon di sa Zoom na. Pwede ka mo duman sa Zoom, mag-join. Baka gusto maghapot. May open forum po ini
Mag-join ka mo duman sa Zoom. Alam ko na, tailingon ko kung yaon sa Zoom digdi sa program Zoom. Ay, wala pa. Anyway, i-announce ko na lang po sa mga masunod na programa. So, Zoom link, pwede po ka mo magduman sa DCGB News Online. Yan po duman naka-post so, sa mo yung Zoom link. O kung bako, magdangog po sa radyo sa DCGB. Magdangog sa radyo, para may kami magpartisipar dyan. Mag-text po sa kuyang numero na i-announce ko tabi sa aga. So, doon ako bagang number na pig-announce sa endo. Ang host pa lang kayo ni si Pading Mar de la Cruz, buda si Father Momoy Borromeo. O yaon man po ako dyan sa programa. Kaya, gusto po ni doon mag-react, doon po sa maghapot, doon po mag-suggest, hapot, question, basta po dahil na kita mag-iriwal, dahil na kita magbarasulan, dahil na dapat kita nagbabarasulan sa inisyatibong ini, ano ang solusyon na pwedeng gigibuon ta, asin paano kita magkakatabang mga tugang sa programang ini. Okay? Yon po DCGB Radio magdangog, mag-text tabi, buda mag-chat duman sa DCGB News Online, sa Facebook Live, sa DCGB YouTube, pwede duman, o sa DCGB Live App. Okay? Magdangog po kita. Asin magpartisipar, maski ba kung taga-Legazpi, lalo na po na taga-Daraga kita, taang basura na nag-aali dyan sa Macabalo River, ang iba po hali dyan sa Daragat, ang salog na yan, hali po dyan sa may partikan Daraga, Albay. Sa masunod kayo ng inisyatibo ta, para po dyan mga tugang sa Daraga. Involved ta na ang Daraga. Involved ta na po ang Daraga. Ini pala, parte mga tugang inikang kwan, parte inikang ika-63rd founding anniversary kang DCGB sa October 23. 63 anyos na po ang DCGB sa serbisyo publiko sa Indogabo. Sabi ni Bossing Rolly, ay alas 7:05 na, paki-announce sa lahat na nabakunahan, madali lang paki-announce sa lahat na nabakunahan sa barangay, Fishport at Market schedule ng second dose to the LC3, tabi ang venue. Alas 7, nag-upload si Cornelis Guerra. May announcement ta siya. Importante ni gayon. Sige, Sir Oli, go ahead po sa announcement natin. Hello, good morning. Yes, good morning. Go ahead po duman sa public service ta para sa second dose. Ngunyan alaw. May silang naman tabi dito, BP Henry. Apo, go, no problem. Napasabi po ng vaccination team na yung lahat pong nabakunahan outside ng LC3, na-schedule for today, October 15, magpunta na po sa LC3, dire-diretso na lang po, dalhin yung kanilang card. Para hindi na sila dadaan doon sa kanya dahil second dose naman sila. Iyo, kasabay digdi so, haling so sa LCC o SM tabi, Sir Oli? Kung doon sila naka-schedule, doon sila pupunta. Pero doon. yung mga outside Ayala, outside Kwan, yung mga hindi sa Kwan, doon sila tabi pumunta sa LC3. Ayun. Okay, clarify ko lang ha. So mga outside Ayala, SM or LCC or Gaisano, duwan sila sa dati. Pero tabi ini na mga taga-barangay na nabakunahan sa Fishport, buda sa market sa schedule, diretso na po sila sa LC3 ngunyan. Opo, ipakita lang yung card nila para hindi na sila, para ipakita lang sa PSO guard. Yeah, hiling lang sa vaccination card, diretso na po sila kan. Ta second dose na lang. Thank you po. Yes sir, salamaton, tabi. Thank you very much, maraming salamat po. Mabuhay, mga tugang si PSO Chief Roles Guerra sa Pangapuna. Salamat kasi ng pagantabay. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon